Dios mío, tal vez ya no sea digna de pedirte ayuda, pero por favor, ilumina al abogado de Amapola para que la dejen en libertad, por favor. Ay, lo del juicio lo hice pensando en Arquímedes, pero no quiero que nada malo le pase a ella, por favor. Por favor, déjame ayudarte. Nos urge conseguir el dinero para liberar a tu mamá. ¿Puedo marcarle a papá? No, ¿cómo crees, Temo? A ver, me moriría de la pena. A ver, no. ¿cuál pena, Aristóteles? Entre dos personas que se aman no existe la pena. La libertad de tu mamá está en juego. Está bien, Gracias. sí. Tranquilos, ¿eh? Ya estoy enterado de todo. Audifaz me pidió prestado el dinero de la fianza y la vamos a pagar en este instante. Gracias a tu papá, Ari, a Temo que te quiere tanto y al cariño que le tengo a mi amigo Chapolita, vamos a salir de esta. Todos juntos. Tranquilos.